Ҩышықәса раԥхьа абаза аԥсуа етнос аҿиара ацхырааразы Жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашара» апрезидент Муса Екзекови Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуи рымчқәа реилаҵаразы еицәажәеит. Хықәкысгьы ишьҭырхит абаза аԥсуа етнос еиқәзырхо, изырҿио аҭҵаарадырратә программа аԥҵареи анагӡареи. 2015 шықәса хәажәкырамза азы Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика аҟны имҩаԥган инагоу аҵарауааи аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи аусзуҩцәа злахәыз актәи жәларбжьаратәи астолгьежь. Усҟан Черкесск иазгәаҭан абызшәеи акультуреи рырҿиаразы аԥхьатәи апрограмма ахырхарҭа хадақәа, иара убас ишьақәырӷәӷәан уи апрограмма анагӡаразы акоординациатә хеилак. Аҵарауаа шықәсыбжак иаҿын апроектқәа рышьақәыргылара. 2015 шықәса жьҭаарамзазы Аҟәа ақалақь аҟны имҩаԥган аҩбатәи жәларбжьаратәи астолгьежь абазақәеи аԥсуааи абызшәақәа рырҿиареи реиқәырхареи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхеи рԥеиԥш атемала. Усҟан Аԥсны иаҭааит инагоу Урыстәылатәи аҵарауаа, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа, акультура аусзуҩцәа. Ҩымш ирылагӡаны Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҵарауаа алархәны ишьақәырӷәӷәан 2016, 2026 шықәсқәа рзтәи апрограмма абазақәеи аԥсуааи абызшәақәа рырҿиара, реиқәырхара, адәынтәи аҭҵаарақәеи архивтә материалқәеи. 2016 шықәсазы Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа алахәын абарҭ апроектқәа рымҩаԥгара. Еиҿыркааит, насгьы детальла иагьҭырҵааит аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа ирызкыз аетнографиатә експедициақәа. Аԥсни Ҟарачы-Черкесктәи ақыҭақәа ирҭааны еизыргеит аԥсуеи абаза жәлари рыхәмаргақәа ирызкны аматериалқәа. Абызшәа иазкны имҩаԥыргеит аҵаҩцәа рыбжьара аолимпиада. Еиҿыркааит Табулов иԥхьарақәеи Клычев иԥхьарақәеи ҳәа аҭҵаарадырратә практикатә конференциақәа. Аметодикатә арҵаратә цхыраагӡақәа шьақәырӷәӷәан. Москватәи Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә архивқәа рҿы ирԥшаауан иуникалтәу аматериалқәа. Иахьа иаамҭоуп шықәсыктәи аусура алҵшәақәа шәырбара, шәырҳара. Убри иазкны 2017 шықәса, жьырныҳәа мза 27 рзы Аҟәа ақалақь аҿы еиҿкаахоит еицырдыруа аҵарауааи Аԥсны аҳәынҭқарреи Ҟарачы-Черкесктәи ареспубликеи рнапхгара злахәу ахԥатәи жәларбжьаратәи астолгьежь. Астолгьежь алахәылацәа ишьақәдырӷәӷәараны иҟоуп 10 шықәсатәи апрограммала 2016 шықәсазы имҩаԥго аусурақәа рлҵшәақәеи 2017 шықәсазтәи русумҭатә программа.